Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kutada ophunzira ake adamuza Yesu kuti awuzeni azipita ano m'madzulo. Ndipo Ambuye Yesu akuti apatseni kanthu inuyo. Lero Ambuye Yesu akuyankhula kwa inu ndine akuti tapatsa anzathu kenakake. Ndikulandireni tu abale ndi alongo pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri kutsatira chaka cha Epifania. Ndipo ndi pa 6 January chaka cha 2026. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 4 ndime ya 7 kulekeza 10. Nthawi zina ife alaliki tili ndi mtima ofuna kumasulira kwambiri mawu a Mulungu, kotero kuti nthawi zina timapotoza chimene Mulungu amafuna kuyankhula kwa anthu ake. Ndimafuna kuti tsiku la lero muone mawu a Mulungu mmene akumvekera mwa Yohane, chifukwa akuti inu okondedwa tizikondana pakuti chikondi nchochokera kwa Mulungu. Keep on thinking about that word, tizikondana, tizikondana, tizikondana. Muliyangane banja lanu, ndayangana nsembe anzanga, ndiliyangane dziko langa. Do we really love each other? Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Anthony Kuluwina kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Marko Oyera tili mmutu wa 6 ndime ya 34 kulekeza 44. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Inu okondedwa tizikondana pakuti chikondi nchochokera kwa Mulungu. Aliyense amene ali ndi chikondi ndi mwana wa Mulungu ndipo amadziwa Mulungu. Koma munthu wopanda chikondi sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi chimene. Mulungu adaonetsa chikondi chake kwa ife motere: Iye nkukhala ndi mwana mmodzi yekha, koma adamtuma pansi pano kuti mwa iye tikhale ndi moyo. Chikondi chenicheni ndi ichi, chakuti sindife tidakonda Mulungu ayi, koma Mulungu ndiye adatikonda ifeyo, natuma mwana wake kuti akhale nsembe yopepesera machimo athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga pabwino monga adalembera Marko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo pamene Yesu adatuluka mchombo, adaona chikhamu chachikulu cha anthu. Adawamvera chifundo anthuwo chifukwa anali ngati nkhosa zopanda m'busa. Choncho adayamba kuwaphunzitsa zambiri. Nthawi ya madzulo ophunzira ake adadzamuza kuti kunotu nkuthengo ndipo ano m'madzulo. Awuzeni anthu azipita anke kumidzi ili pafupi azikagula chakudya. Koma Yesu adawuza kuti inuyo apatseni chakudya. Iwo adati ndiyetu pafunika kuti tikagule buledi wa ndalama 200 kuti tadyetse anthu onsewa. Apo Yesu adawafunsa kuti muli ndi buledi ngati? Takaoneni. Atakaona adati alipo buledi 5 ndi nsomba 2. Tsono Yesu adalamula kuti anthu onse aja akhale pansi m'magulu pansipo. Anthu aja adakhaladi pansi m'magulu, mwina 10, mwina 50. Yesu adatenga buledi 5 uja ndi nsomba 2 zija nayang'ana kumwamba nkuthokoza Mulungu. Kenaka atanyema bulediyo adazipereka kwa ophunzira ake kuti awagawire anthuwo.
Anthu onse aja adadya mpaka kukhuta. Pambuyo pake ophunzira ake adatola zotsala za buledi ndi za nsomba zija zodzaza madengu 12. Mwa anthu amene adadya bulediyo, amuna okha analipo 5,000. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Apatseni inuyo chakudya. Very powerful. Uthenga ufunikira umene ukubwera pamene tili koyambirira kwenikweni kwa chaka. Tikunena kuti lero ndi pa 6, ndekuti tili ndi miyezi 11 ndi masiku ena 24 kuti tichimalize chakachi. Ambuye Yesu lero ali ndi uthenga wamphamvu umene ine ndaugawa m'zigawo zisanu. Poyambirira ndikuchita chidwi ndi mmene Ambuye Yesu akuyikira sequence ya activities ake. Anthu aja abwera kwa iye, sakuyamba ndi kuwachiritsa kapena kuchita china ndi china ayi, choyamba kuwaphunzitsa. Ataphunzitsa anthu aja, kenaka akuadyetsa. Mwina tachuluka makono amene timayamba kuadyetsa anthu tisanaphunzitse. Ana athu timayamba kuwapanga spoil tisanaphunzitse china chake. Kuwapatsa ndalama, kuwapatsa chakuti, izo nzabwino koma taphunzitse kaye. Ndalama ndokupatsayi imagwira ntchito motere. Timayipeza motere. Malire ako ndi awa. Osangoti poti ndalama zilipo, mwana basi kutapa kupereka. Adziwe kaye choncho amakula bwino. Mwina ena takula mozerezeka chifukwa chonena kuti tidayamba kudyetsedwa tisadaphunzitsidwe. Chabwino, tatenti tiyang'ane zinthu zina izi zofunikira. Mwachangu kwambiri, uthenga wa tsiku la lero ndi wachimvekere, oti aliyense atauwerenga mofatsa pang'ono, meditating, muona kuzama kwa kukoma kwake kwa mawu a tsiku la lero. Kuti amba kuda, mawu aja atero, ophunzira ake adabwera kwa iye. Ndikuchita chidwi, akhala naye Ambuye Yesu tsiku lonseli, anthu nkumabwera. They only approached Jesus kuti amba kuda. Poor planning. During the day, pamene zonse zinali bwino, sanapite kwa Ambuye Yesu. Amene nde inu ndine timapita kwa Ambuye Yesu kuti amba kuda. Pamene zinthu zikuyenda, mbanja zikuyenda, musembe zikuyenda, ndimayiwala mapemphero, ndimayiwala commitment, koma zikamba kundithina, ndi Ambuye Yesu, ndiyang'aneni, Amayi Mariya, ndinenereni. Tisamadikire kuyambe kuda, mpamene tizikanena kuti kuno nkuthengo. Tadziwa liti kuti kuno nkuthengo? Poor planning during the day. Ena tili pa zintchito panopa, business ikuyenda, mawini tikupanga. Tikungoti tapita uku, takwera ndege, tapita uku, takwera ndege. Idzakwana nthawi, tidzazindikira kuti kuno nkuthengo, zinthu zidzatithina. Tiyambe kupanga plan as we are now. We shouldn't wait for evening hours. Tochititsa chidwi, Ambuye Yesu sadakane pempho lawo. Ambuye Yesu satikana. Tipite kwa iye pa mtendere, tipite kwa iye pa mavuto. Kenaka, ophunzira aja kunena kuti, send them away. Awuzeni azipita. Mwina akanakhala kuti atanthauzira mchichewa chomthakukiratu, akanena kuti athamangitseni, anyamata akati apirikitseni, awuzeni athamange azipita. Ena mwa ife, tili ndi bad attitude, zopweteketsa ena. Timachita zinthu zopweteketsa ena. Tapweteketsapo anzathu, achitireni zakuti, athamangitseni, atulutseni. Munthu wake opereka zabwinoyo, munthu wake odyetsayo, munthu wake ochiritsayo, analibe nazo vuto. Koma ndi anthu ena amene akuona kuti athamangitseni. Ambuye Yesu akuti apatseni kenakake. Inu ndine, pakakhala vuto, tikhale part of the solution, not part of the problem again. Tilinazo zambiri zimene tingapatsa anzathu. Tilinazo zambiri zimene tingatsanyulira anzathu. Ndipo pamene tikupungula, ndi pamene pamabwera zina zambiri. Ukanga ndi wamba, sotithandiza. Chotsirizira, chimene chikundipatsa chidwi, Ambuye Yesu akunena kuti, awuzeni tsono anthuwo akhale pasi. Ambiri, zinthu zikulephera kuyenda mmoyo mwathu, sitikufuna kukhala pansi. We may interpret kukhala pasi mwa njira zosiyanasiyana. Kukhala pasi kutha kutanthauza m'banja mwanu muli mavuto, mutumiki mwanga muli mavuto, ndidayamba ndakhala pasi, nkunena kuti vuto lidayamba bwanji, ndipo vuto lili kukula bwanji, nanga ineyo ndatengapo gawo la utani pa vuto ilili,
nanga ndingatengepo gawo lotani kuti ndithane nalo. Akazi anga vuto ilili mavuto azachumawo m'banja muno adayamba bwanji, nanga tingathane nawo bwanji, tayesera njira izi ndi izi tikulephera bwanji, kapena inuyo tayika mponi maganizo, kapena ana athu tayika mponi maganizo tipange bwanji. Tizikhala pasi. Mdziko lathu la Malawi tili ndi mavuto ambirimbiri. Nkuona kwanga mayankho ali ndife osati mayiko enayi, koma ifeyo aeni ake sitikufuna kukhala pasi. Nde nyimbo yathu yomangokhala kuti chisankho tionana tidayamba 1999 ija tionana 2004 muonanso tionana 2009 tionana 2014 tionana 2020 kan 2019 tionana 2025. Pano pamalo moti tikhale pasi kuti akuluakulu tavina mokwanira. Pano patamba kale kuimba nyimbo ina tionana 2030 akuluakulu. Tisaganiza kuti 2030 yo ndifuna udzasintha zinthu. 2030 tidzayambaso nero koma tionana 2025. Sitikufuna kusinthayi. Why? We don't want to sit down. Anthu amene adakhala pansi tidaona amene adatukukira. Chikapita chisankho amayiwala zina amambogwira ntchito ngati dziko. Ndi utumiki. Amipingo kumene sitikufuna kukhala pasi tikulalika matchalichi nkumabadwa, mautumiki nkumabadwa, koma the more the ministries are coming, the more moral decadence is taking root in our society. Vuto ndi chani? Kodi ifeyo azibusa, ifeyo maprofeti, ifeyo ansembe, ifeyo azilaliki tidayamba takhalirana pansi nkungokambirana kuti akuluakulu mdziko la Malawi muli corruption, ifeyo ngati atumiki tupangapo chani, anthu amene tikuwalalikira tupangapo chani. Koma muona sitikukhala pansi ndi tili pa mpikisano odziwa kulalika ndani, odziwa kuvala masuti onyezimira ndani, odziwa kugula zimagalimoto ndani, ena odziwa kupemphera m'matchalichi ndani, ena odziwa kukwera mapiri ndani. Tungopanga mpikisano wa zinthu zimene zikutilepheretsa kuti tikule. Jesus said anthu akhale pansi. Tikakhala pansi ndi pamene mirakuli imabwera. Tateni tipemphererane tsiku la lero, Ambuye atichotsere mtima owauza ena kuti zipitani kuno nkuthengo. Atipatse mtima omabwera ndi solutions. Koposaposa atithandize kuti tizipita kwa Ambuye kusanade. Ambiri timapita kwa Ambuye kukada. Mawu Ambuye akuyankhula ni motani lero? Musintha motani? Mwafalitsa motani? M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.